Mashababi wa zuluma corrompu. Soroja zigongo nge corrompu. Mahakama mabwiti ma corrompu. Tablo dhwalimu nge corrompu. Hata le kafulo corrompu. Wanu wazibiye mabiga, makoti marachi chachuga, unu wade hauriba, ezi maliku waziba. Wanu wazibiye mabiga, makoti marachi chachuga, unu wade hauriba, ezi maliku waziba. Wanu wazibiye mabiga, makoti marachi chachuga, unu wade hauriba, ezi maliku waziba. Wanu wazibiye mabiga, makoti marachi chachuga, unu wade hauriba, ezi maliku waziba. Wanu wazibiye mabiga, makoti marachi chachuga, unu wade hauriba, ezi maliku. Rema Benjai harumwa YouTube. Tube de Benjai. Mwana ndjaparo kashini. Mzee kadjandjia. Oui. Ah, ok. Salamu alaikum, mwanama mtukufu. Salam. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe page ya Mbeni Neuf, page hanyu kanga mwidungao, ngasina maha miraru takriban, leo renge shwabaha shukari lahiki, zuki watru, Benjahi, ili djeri hadisi mbapvi, harimwa ze ndrongoo ikao ngazihusuo entsi ya Komori, opvanu entsi ya Komori yarema, ikao renge shwabaha shinu usiku wa leo, djeri hadisi mbapvi ndasi naye, ronese uwoni wahahe, harimwa entsi yahatru, ni namna yendao, ha ufupvi, yo, nasumo ufanye farudhu ya hize ndrongoo, sha sontsi pia ngarimdjuao, sha ndo tsumnika omrongoo yarongoa mbapvi, ili mwishele djila hahe, ndo mnika omrongoo kwezi bo zuki. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Watukufu mridungao. Handani ngamdjo renga ye masihu yanu, niyabushiriye wo wananyasi ikao ngwao harumwa entsi ya Komori, hawontsi pia ngwaonao ze taabu ziremao entsi yahatru ye makati yanu. Wadjau nirenge shwabaha shahe page yinu. Kabla raha nidjamba mbano ngatsuka wontsi pia, parce que page yahanyu yinu, page ikao ça me fait rêver, malgré tout yentsi. Nrenge shwabaha pvo mwani invité pvanu leo. Usiku hama nda unu, ripvehe ramire page, yani invité pvanu leo, parce que mana rilo pvanu ndapvo ye page existe o, ndapvo ye page ilo na madhwamana ikao ngwaona uonezi wa hule. Ngudjo djaanlia yentsi iwaswili kentsi ikao ngaidjo permettre ye liberté d'expression, namna pvo ikao ye matamko yaho watrangazadji ngwadjo uka watrangazi wa kweli, ili mdjuwe mwinstaller za entreprise privée, apvo karamba entreprise privée ndeze E média privé zinu, zikaye média, ili zidjuwe zikaye maesha yaho wanadamu. Bunge apvo ngamrengwe shwabaha shinu, uramire page inu, uripvehe umono tanga, harumwa entsi yahatru, ile bavu lahatru, wo mdji wa Mdjihari, ripvehe umono tanga, wahe mwananyasi Muslimu ikao hadhulumiwa usiku wa djana. Rirenge wadja we shwabaha, rishipvesheze fami kamili ho ujimlifu, ukaya ngariwanyisao ze tristesse zaho wanadjana na mengo mfukare, au kapvasa wesao waswili wanadjana na mengo mfukare, watrilwa oharumwa ye mabehewa ya kimiliteri à force. Riwambiye ze fami, ukana ngasi dingoni mwao, karitsina za ufanya, eka tsi ndapvo Mngu dju sha ngasi dingoni mwao. Yo, ya pvili, wadjau, ribushuriye wa Komori ho ujimlifu ro walo hondani, ro walo pvondze, kheri na baraka na masihu ya kheri. Nrudi nimshukuriyeni, wandru mwadja wa upvezo matso wahe page inu, mwanashe wangu mwadja upvezo matso wahe page inu, ranga ngunga sina maha miraru ratsuparo mra shwabaha, raka pvadzima ndasi nanyi, ngarimshukuriyaoni upvezo matso unu, na pvo yakana nyinyi ma administrateur wahe page inu, kamtsi hama nde ma journaliste wenyi ze page waliyo leo, wabegeo, wandru watso udjuwa, est-ce que zinu page ikao ngizo libre ngazirongozao wa Komori zambiyo wa Komori ze kweli, inga zambiyo wa Komori maesha, inga zambiyo wa Komori uhadazi karitsudjuwa. Onge apvo ngamumshukuriyoni, nyinyi wandru mwawonao upvezo matso wa utunga ye chaîne inu ngaridjo hamba chaîne, kamwe ngudjo djangiya ike chaîne, tsi hule yapvo, hapvo Mngu yadjo ulibere ntsi yahatru, ili libere ze fondation za eze entreprise zaho wana wa Komori wadjuwe waenshi ohao. Apvo ngamumbosheleni ze marahaba, neze ntosa, neze salamu, apvo ngarikazao yapvo rimwishiliyeni kwezi nyinyi wandru mwendesao mpango unu watukufu. Naam. Apvo arudru sana ruboshile marahaba pvatru, yao, wani wetsi mndru kao tsopara uviyo wakati wo uwo, ka ngaridjo hamba uka we nde mwongozi ulo harumwa entsi ya Komori apvaha ka we namba pvanu liwa nungwa sano, woni miyo wa hwishiliya. Ihe izo ambao, nizo, mbwana ikao ngo iwanu he sababu nde ntsi ya Komori. Ha ufupvi, arudru sana, rindjiye harumwa mahadisi yahatru, tsidjo letsa rika wale haku, ba hama rungwa uhadju, ho mahala hundra djina tsi nda unu hatru, wasaya ngapvo kao, ngwadjo shelwa neze hazi, ho dunga ha handani, lotso sana, rionese hawa ikao, ila Komori, hudja harumwa ye période inu, risane renge ruhuzise, namnadje, i Komori yenda nta ya hundra daraja ya dja inu, ikao mwanantsi Mkomori leo, henisa wafanyishiha mbano aritsungo ulila, henisa pvwandza wafanywa mbano itsotsi ndiyo mwana Mkomori andzo yarongowe, sontsi si wana wahe ntsi ya Komori, aritsungo undjia harumwa edumbi iyo, hasibabu ndele jeshi lahatru, ani ngarudjo ndjia harumwa pvo hari yahe sujet hakuu, kaizo ndeziho za wandru wapvaha, ili wandru wala mwezitswa, ili wandru wadjuwe, imbwana ikao wandru ngwayiwanao, wakanga mrambo wa hama apvaha, wandru kwatsuwania havoti, wandru kwatsuwania Burhani, wandru kwatsuwania Mwinyi, sha wanu ngwawaniyao damu, uka damu wo ungwana, uka ungwana ufa damu, shoko fumali, apvo iyo ndele suala lahangu la handani nakandza nindjiye ha ufupvi, nihuzise. Shukran. He ile suala la mwando, pvanu mimi wami ngami harumwa tarwamo, ikatsamba ngami harumwa tarwamo, tsi ndo wandru ikao ngwa gouverneo, ngwafanyao ze shoko zinu, we sankada intsi, parce que zintsi za leo, zintsi ndrongoo zandisa leo. Le tarwamo nilo nilo, ndo ukaya ngasi harumwa peuple, ikao ye peuple yahatru, tsina udjuwa ni traiter ye peuple sha nge ladhimu nisubutu nizambe ha uradji ukana, ye peuple ya Komori, ani hama si peuple nyifu matso. Kauka ritsudjuwa yezi rihundrao, mana mfikiri hama mdjo tsaha swamaha, niredjeyi mna indru mtiti. Ika leo mfikiri ka wandru ngwanishiliyao leo, ngamundro wandru watsanu wanishiliya, au wandru watsanu wana apprécier, c'est que Mi nde mwanadamu ikao ngamsubuti tsi gabili. Ni Mumbeni, wo mdji nazaliwa. Eka nge harumwa erreur nganimwambio uka ngawe harumwa erreur. Pourquoi ? Parce que eka tsimcorrigé, ndapvo nandzo wo mdji wahangu, ndapvo nandzo ye ntsi yahangu, mana tsina udjuwa nandze ntsi ya Komori rane dja ndza wo mdji wahangu. Apvo ladhimu nicorrigé randzi nde uhandani, nde mwa kuhangu randzi. Halafu, ye peuple ya Komori, sisi peuple ma aveuglé. Peuple ikao karitsudjuwa izo randzao, nizo ritsohandza. Yapvo ladhima zinu, haina maha mitsanu ngazidjo urihundra. Parce que randzi ye ezi ya Ikililu karitsuenda ho dingoni. Mana pvanu zezi zapvira pvanu, ze twabiya mbi zinu zikaya. Sha kapvadjaka maranga hama nda yanu. Haina un mois, trois mois, wana wayili wararu wangamiye. Fikiri djana, nka harumwa mpango pvanu tsishiya mo wayamba. Je pleurais parce que tsika hudunga. Je pleurais parce que huwaswili ye fond. Nde mana namremercieni, ye programme mwaibaliya yinu, yari permettre randjiya pvanu leo, rihadisi no wana wa Komori ha udjimlifu. Kwa uneso kaya pvanu, waulwaya wo hondani, wao ngaridjuwao kaya ngwaulwao ni mndru fulani na mndru fulani, hasibabu ndrongo fulani. Ça, c'était vrai. Sha ngarilatsao ye peuple ya Komori ngarilatsao yindji. Six fois plus par an ngarilatsao. Ani, kawa mwendo andza mkentsi mtriye she hisabu haina mwaha. Wana wangapvi wa Komori wafao harumwa ye bahari. Mwanama mtukufu. Ça, iyo nde masikitifu. Pourquoi ? Pourquoi ? Owaulwaya wo hondani, hama nda wanu ndo yaulwaya djana, oyi haelewa, au waelewa, wadjuha wandza warongowe. Ngwabaziwao zihanyu. Sha wo wakitewo ye ntsi, eka ntsi kaitsina wanadamu, yapvo kaitsi ntsi. Eka ntsi kaitsina jeunesse, yapvo kaitsi ntsi. Parce que avenir ya daula, jeunesse. Donc, eni wakati ye jeunesse itawao ye ntsi hakuyu. Ha ndzaya, ha sécurité, apvo kaitsi, ha éducation, izo nde ze ndrongo ndraru nkuyu harumwa daula. Ndzaya, éducation, sécurité, santé. Alors, ngamdjo ye détail. Wana wa Komori warohao, wende harumwa soins, harumwa ze ntsi wananyasi zahe Afrique. C'est ça ce qui est triste, ikao ngam aridjungwe se nkini haridja harumwa ye point iyo, harumwa ye makalima nishiyao msaidiye djidjipviliya, o wana wa Komori. Ne émergence wandru wanu waivumbuwao. Wa voyager o nderema, kapvatsu buha soins harumwa ye ntsi ya nderema, palu. Yo lakini ni mndru wo traité nderema Komori katsi. Ladhima ya paro wandru walo Ulaya ngami mwade ngami na nderema, pvabuhe 3000 euros, 5000 euros, zimbahi zende Dar es Salaam ende ya soigner nderema. Combien de millions rizilatsao, de milliards rizilatsao harumwa entsi ya Komori? Montsi. Ridja harumwa wo msomo. Haini mwana ya unda bac Komori, ladhima nge ladhimu yarohe harumwa entsi mbili. Ridja harumwa ze ndzaya. Wana wa Komori ngwatawao ye ntsi ha ndzaya na défi na sécurité. Alors wana wa Komori watawao harumwa ye ntsi ili watsahe uyenshi, watawe ze ndzaya, watawe o mavu sécurité, ngwafao trois fois plus yaho waulwayao hondani oharumwa ye bahari hatru. Sa ze ndrongo ezo ngazidjiriyo, wo ndo mswiba muhuu. C'est que ngarilatsao kado ndraru yaho waulwayao, awe jeunesse yabaki. Donc, kapvatsi mwanadamu nyeso, hawangaliyo ka, ewandru wanu ngwatawao ndo, ukwatsu nitawa, kwatsu utawa, sha ngwatawao, wandru wa gouverner wo leo harumwa entsi, randzi ngasina maha 15 ya pouvoir. Ngaliya maha 15, haina mwezi ngarilatsao wandru 100 wa Komori. Peuple yatsutimizi 1 500 000 d'habitants. Haina mwezi rilatsa wana 10, wana 20, wafao harumwa ye bahari. Tsishiya wamba moyo yapvo djana ukana, ulatsa mwananyaho, mwandzani waho, mwanashe waho, mwaenshi pvadzima, hangamiya, wo kadjaka hangamiya, haukana, haswani wade. No, hata wa uharumwa yentsi, yende mbiyo hata yaridiriki sisi rilo en Europe. Madjapva wa hula wana wao wangamiliya uharumwa ye bahari, kapvatsi mwanadamu uréfléchisse. Le pire de tout ça, c'est que wababa hatru waharai nde message ikao ngamwilanse pvanu, ripase wababa hatru no wadjomba hatru ne mazuki watru. Pourquoi? Mdjoka udja harumwa moyo yapvo. C'est dommage parce que kedja ladhimu niyambe utrengweni, mais je suis obligé niyambe ili zike msomo harumwa wanadamu piya. Ngamlanse message nambiye wababa hatru, ne mazuki watru, no wadjomba hatru wayelewe ndrongo ndzima. Kaya ye monde ya rangu 75 jusqu'en 2000, pvafanyiha hindru shambwao changement oharumwa ye monde Afrique. Kaya Afrique wesa wandiso buwa matso, welewa ye namna ze États occidentaux zakandza ziwashange ze mémoire zahao, waelewa ukaya no intsi nde namna iladhimu rendesiwa. Alors, wababa hatru nawelewe ukaya, tsika idjuhenda, ha ujinga wa mila na ntsi, uka warizaya, waritra lekoli, risomo, rilenge harumwa ye dunia, ngariyelewa we namna ya ugouverne daula itowe wanadamu harumwa ujinga randzi dabu. Itowe wanadamu harumwa tabu. Wazee wahatru nawake radhi wa mila na ntsi. Raha izo zedja shange harumwa yentsi, yentsi ngaridjo kaya namna inu. Pourquoi? Uka haina mndru ugouverne Komori yandjiya, wandru yatrendo hata ke handani, ndo wandru wa mila na ntsi. Pourquoi? Hauka wandru wawo eka wewe hwendo andza urongowe ho dahoni, hau urongowe mbeni, wandru wa mila na ntsi ngwadjo hulapva, wandjiye harumwa ye famiyi we sankade, ye famiyi warindinde, kuziya horongowa bango no risarila wa mdji. Cette fois-ci nge ladhimu ze ndrongo izo zishange. Pourquoi? Mimi nizambao pvanu, yo nde mona yamba, nyamba uka ngami désolé, sha ngamumbeshe ye message. Nipveshe wa Komori ye message piya, ike tarehi. Zuki wangu mon père, ma mère, ende yantra lekoli. Kamba bangu kambu hazi tsika motro mtiti. Déjà mbaba yangu kadja kandza ndja lekoli. Sha zuki wangu hantra lekoli. Ende yatsunga nidjuwao, mba ustaarabu apvasa. Haka militaire yanazaliwa. Haka wenda banda Samlini ye Limandrovi, kahala wahazini ye Balagare yenda banda Samlini, ye Limandrovi ne djana lisiwa. Ende yanivaza siri ya ndani. Apvo ni mba akili nilo nayo zuki wangu. Sha zuki wangu harudi hanirapvisa le dziwa ya namsa. Parce que ngwandzo yanifanye force niziye politique. Niziye ye haki. Tsembo katsina uziya. Hauka yeye hwamba Azali, ola mbaba hahe. Hauka ende supérieur wahe. Amba bangu wana badja, wana badja u. Ngandza weka ngwandzo poste au ka ngwandzo mali udjende warenge tsamba enda mwambiyo ka mbaba hangu ye maskini, hanzaya ho maskini, hanlele ho maskini, andjofa maskini au Mngu aniko tajiri sha tsina kuparo ka Azali. Tant que ngudhulumu ye peuple ya Shikomori. Ngamdjofa maskini mi ne peuple ya Shikomori. Unga ngamdjofanya sacrifice ya ze nvu zahangu nike tajiri duniani. Sha tsina udjulwa ne dunia, wala tsina occuper poste administratif. Ba habari dje ngamlizo bwa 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 réseaux sociaux. Nende na ingari mdru dhwalimu nike dhwalimu. Tsomba Mngu nise dhwalimu. Au final anambia, nda zila zifanyiwao. Eka hufu tsina hudja ne hifauti dje. Apvo basi ziumbwa. Alhamdulillah. Wende mbaba hangu yanizaya, ani yanilela yarenge remplace mbaba hangu. Nge apvo eka wanadamu kwadjaka djana. Rapase wa baba hatru message. Rawambia ukaya stop. Na mwendo harumwa ye madjaliko, mke uharumwa ye mabangwe, pour l'instant. Pour l'instant. Mwanyise maele, mwanyise ze mali za bira sizo. Sha ye politiki, ye namna ya hwenda wandru wende wa gouvernance, au wandru wa changer ntsi, na mribuliye si nouvelle génération. Apvo ngaridjoka harumwa ujinga unu ni ntswara rora tsopvulwa ezitswa. Hauka wandru wa gouverner wo, ngwatakewo e ma notable. Hauka wao ndo walo na dji, ndo walo na vua, wa dominer entsi, na iyo nda inu yambwawo, oharumwa ilugha ya shimanga, esclavage moderne. Ze États occidentaux waritwaliya ze mémoire zahatru izo riko hantsi. Fikiri hama wakati bo, tsi ndo ishiya wandru, eka ngwalo maele à l'époque, eka ngami Komori. Wandru walemeleya djaliko yala ngondo mndru arenge nkoda maele hazingi. Mngu narehemu Mustafa Mwadju, yaribule nafasi. Ula ujinga. Na ula nde yaka udja ritria harumwa ye stratégie, ukadjuwa uka zindri zo randzao maele. Haribuliya ye liberté yaho wengwe ula. Na izo tsi ndizo hawo wafanya. Raka utawari djeri zinga riyelelo. Donc, nge apvo, handani ndo woneso ukaya, lazimu rambiye wababa hatru, waripve nafasi randzi rijere. Ngono lelo, wanashe watru ne mabani hatru no wahu watru waka udjuha wa révolter lelo. Ukako waharaya udunga ze esprit zaho wababa, wadzubo pareni wao. Montsi. Bili, harumwa ye question ni poser hundjia, baishe kudja yi élargir. Sha tsielewa le suala. Za bari ndri niraji hundra lelo, haina usiku rifumao. Tsi préciser mon aveuglé, ya peuple aveuglé. Parce que baada wababa hatru wa mila na ntsi, wo ndo warijereo, na mwende hula na mtsende hula. Wababa hatru waparwao, mndru enda ni kwarali zikume, hadja ha manipuler famille. Alors, ha manipuler wo mdji. Mbaba ulo shefu wa mdji, ngundjio ha gérer politique, ha gérer mdji wa kamili, ha gérer région ya kamili, wandru wa manipuler, wandru wadungu mwanadamu ikao, ngwendo yaritia harumwa la merde, apvo haina 5 ans ngaridjo djundra harumwa problème wa malazi. Yo, ya handani. Halafu, ridjari waswili, harumwa le suala, la ukaya pourquoi rilo harumwa problème, surtout, ani, ho mwisizoni hunu, radja radjihundra haina usiku, au haina mwezi, au haina 3 mois, pvatsofumwa mwana Mkomori. Oui, parce que sisi wanantsi wa Shikomori, surtout ndo wandru walo Komori, ngamdjo subuti nambe wa ujinga nguwo mwindji, kapvatsi réflexion. Ye jeunesse kaitsulolea yafikiri. Kasi nde ra privewa wo msomo. Si nde ra privewa ye maesha. Si nde ra privewa wo unono. Na sisi nde ridjao. Halafu, ngwa libérewao. Pva libérewa oharumwa ye Komori, eka nde huangalia zidjiriyo. Soma ndapvasa inu zindza djiri djana. Harumwa ye Komori, e nouvelle génération ifanyiwa ndo shamba o liberté. Liberté ya ulevi mwindji. Mvinyo isisiwa. Komori ye mvinyo ngiyo rahisi, raha na unu Farantsa. Yo ndi ani surtout, ka wandru wendo wandza washemeze, lazima wandru walile hakuyu, parce que stratégie pouvoir inu yaye hantsi Komori, wa baisser ye mvinyo. Ukaye marché yahe mvinyo ngiyo yahao. Ndjo hambia mndru, sutino hambia ngapvo mndru parwa shamiri wonde ulo ne monopole yahe mvinyo Komori. Se entreprise iyo ya ndo iyo ya hambari na shamiri. E jeunesse ngwaruda wo yapvo pia, pia. Ni mndru wandzo yale ondjo onesa nono. Nono, à tous les matins, c'est pour ça nono yalo ne liberté ila yalizawe bwa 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 ila. Pvo tasi pvo masiku amba djau, handjio midjini hasankade midji yahatru, handjieni mndru yandzo ya msankade ha msankade. Pvo mndru yamba ye journaliste, halafu wa Komori, wadjibaze na nono. Parce que nguno mvinyo, asubuti hadeye ni mndru yadjoka handza ya mdeye. Donc, na pvala nono ha libérewa. Ngutsofanyiwamo, enda pvwa shemiri, ende pvwa shemiri. Enda renge djuna la mvinyo handja kura ni pvala halitowa duniani, hasi pvala sankada mbeli. Hasankade ni mndru yandzo ya msankade, hasankade ni mndru yandzo ya usankade. Halafu hambia wandru kaye mtsuone ntondo ya bingu idjo pvuha pvo dju ya wese pvo ntsi pvanu nyi badili. Wandru wonu kaula nde shudja ulo Komori. Apvo lazima zintsi ndo rihundra. Haya. Hasi yapvo hafanya ola raisi uliyo lelo, ha baisser ye mvinyo, le bange kapvatsi contrôle kuna uona policier au gendarme Komori. Komori kapvatsi ma police ma anti-drogue. Kapvatsi. Le bange ilo ngalidingo huziwa djau hama wandru wozonta manti, volo, volo. Wallahi nedi. Ngapvo mndru yakana telefoni yaka ufilme. Yaka unonesa le djala. Volo, volo le bange ngilo hama mndru huzonta manti. Halafu kuna hundra mafanyiwa mbawa ya contrôle ya ukana wana na riwahifadhwi na zinu. Sha walibérewa ne le bange, walibérewa ne mvinyo, ili ye nouvelle génération idomine wa ye mémoire. Alors, yapvo lazima zintsi ndo djiri. Pourquoi? Ye nouvelle génération idomine wa, tilo harumwa ulevi, wanikiwa liberté wadjau. Uka pvanu rido kana ndrongoo mbili Komori zaka hifadhwi hosoni mwatru. E hifadhwi rakaniyo Komori hindri? Nde dini. Ye dini tolwa. Pvadja liberté tsayi. Ce qui est triste, ndo wanazioni warengwa wontsi pia, warécupéré wanazioni wa Komori wa kidini, warécupéré wa wontsi pia watrilwa harumwa ye système ya udjandji. Funa usha mnashioni Komori apvaha yafanya darasa, yambe subhanallah, wo mmeya udungu mvinyo. No. Hauka zila ndizo waka urécupéré wa wende wazilibéré. Pvadja za nyumeni. Unambiye, wende mwanashe wangu, mais je pense que horanguwa matso hapvo. Kudjaka waonani, karidjaka raona, mimi randzi hata usiha wewe. Ani, vraiment, question ngiyo triste, mais lazima initsese. Ukana, apvasa isa iyo nde hamodi Komori, apvo ngarilinda we loi ivotewa. E mariage pour tous ivotewa. Yo nde émergence, oharumwa entsi rilindao, ndrongoo mbili. Bo mwanama. Sha ye ya pvili tsina kaudjuwa uyamba pvanu, parce que inu média ikao, ngiyo na ma administrateur wa contrôleo, média ikao ngariwombao Mnyezi Mungu ike clair, yo ngamdjo yambao hangu, eka ngamu hangu. Sha ye émergence inu ngiyo na ndrongoo mbili ye ndzima nda inu niyambao pvanu. Ngamlapviyo nyi wa Komori. Waridunga wo pvanu. Mwabushiriyo kheri na baraka, na masihu ya kheri. Yapvo ridjao, ze 5 ans zidjao zinu. Kapvadjo ulawa loi yahe mariage pour tous. Uka ze mali zifournisiwa Assoumani Azali Komori. Ngapvo ze mali zahe ma juifs. Wao ndo wandru watriya ye modalité yahe liberté harumwa ye dunia ili usilamu ulawe. Na Azali ngu fournisiwa partie ya mapesa yao. Yo nde mana pvoko ze ndrongoo zinu, Komori ze ndrongoo ngizo ndziro. Halafu, hola randzi nde génération hangu usiha, pvaka liwatwi, wandru wakafanya liwatwi. Sha wado bwandaya. Ndjaparo wona randzi ndo uhayati wangu nazalwa na buwa ya akili, hata nrohe Komori, djeri waswili maha mitsanu ya lahudja, yambwa ngapvo mwanamme ya woze Mkomori. Nde yafanya opération. Yadjitowe wazi yahe, yatriye wazi ya mlomzadi, yarudi yazambe, yahe harumwa ye télévision nkuu ya dunia nde réseaux sociaux. Yambe mimi ngamfanyo na mi naribuliwa ze nafasi zahatru, ha uradji. Kazidjakaya. Ndjakana ziranzi. Heni wakati Assoumani Azali ya, namfanye ze contrôle. Hayini wakati régime inu iliyo. Wo ndo wakati wanashe wa Komori wako uliberewa. Porno. Mwendo wazi. Polémique. Pourquoi yo nde yambwao liberté? Yo nde yambwao système d'esclavage moderne. Parce que mdjinga, mndru tsombuliya nafasi ya udjinga. Hayeneza udjinga wo harumwa she tsa shahe. Halafu système yahao. Hayini mwanadamu, izo nde ze système zahe, ze États occidentaux, Assoumani Azali hano sizi wandru, yaani nde régime. Ukrimineli wahao. Hayini mwanadamu mwendza akili. Wo upvulwa wanadamu wa msampani. Ila djuha mo. Hayika mtsono le makalima ndawe ya kidjufu mo. Yo nde parti fort na haniyo. Uka ingetse ndo andzani sampani he, ani mdji sampani no wandru wale. Yo hale. Yo hale. Wanadamu wapvuwa hula. Halafu, ngapvo ndrongoo ikao ngamdjoka surprise wanantsi wa Komori waelewe leo. Inu tsikatsi hantsi réserve yahe chaîne inu spécial. Parce que tsi rêve jour nirongole pvanu. Tsirongoa harumwa page zindji. Mi nde mdru nafanya politique harumwa Chaîne Libre des Comores, handani. Natsongeza ye Chaîne Libre des Comores ya waswili pvanu leo. Sha ndjatowa ye secret nitowao pvanu leo. Tsirongolea harumwa ye page ya LBT TV, ndjatowa ye siri inu leo. Sha leo ngamtowo ye siri inu pvanu niwambiye. Harumwa politique, surtout nde politique Afrique. Nyi wa Komori nyontsi pia ngamumnikoni o wasiya wo mwelewe. Hayini mwana Mkomori ikao nge courageux, ngutsaho ya sauver ntsi ya Komori. Na mdro djuwa ukaya ye politique ya Afrique, wasomwa neze États occidentaux, madhwalimu. Ufanya stratégie hayini mwana ulo volonté, hayini mwana ulo na akili, wapvuwe wandru wende wamsampanye ya djuhemwa. Alors, wo foro wahangu ndo ukana, ye namna ya udipvia, ngandzo wandru wadjipange ne zombo pia, ezuti pia, kartsina bunduki. Sha ze ndime na zirahare. Mdru yadjitowa ukaya wakati ufanya politique en Afrique, wandzo usauver peuple, apvo hwisa hufu, ubakisha usiku wodziwa. Ngo pense bo mwana ma, mwanashe wangu, kapvanga mina mo pvantsina mo. Ngamrongoo pour l'instant. Ngedjo kiri nirohe pvondze apvo niremwe mpuchari, ze ndrongo zisi apvo ntsina mo, sha uwabaki ngaidjo ka leçon. Shika hundru mdru hau, upvula mdzadze haho, mpvule mdzadze hahe. Ngudjo reculer tsi la zanga. Wala wapvulwa wadje wanlaze, wansampanye nidjuhe mono. Alors, apvo emana rawaswili pvanu leo ndo ukaya ye peuple, inikiwa liberté, wa libéré wa nizo wakohwandza, izo wakohwandza ndazi. Wawangaliye uke nouvelle génération, na ridomine ha bange. Na mvinyo. Haya, riwatiye riwasasanye ha ndzaya. O windji waho ulevi. Eka mdru ngena crise. Mdru ngudjo kakadjwa na mendru ya hala kana upanse undara aljana ula mkatadi pia hala. Non. La kire ya bange ya vure na pvala ngudjo kauzidi ye tabu. Halafu selon lui, pvala hesa haye vura le bange, pvala hesa ha libéré haye nafusi. C'est ça ye monde rilo nayo leo riwaswilio pvanu si wa Komori. E jeune, nouvelle génération idominé wa ha bange na mvinyo. Le bange lisisiwa, ye maesha yaheziwa, mdru ndambe mdru yale kapvatsi, hasisiziwa le bange, lilibéré wanga lindjao harumwa entsi ngofikiri ukaya le bange lindjao Komori walilitsa omba, umwana ma. Na si karitsu ufanya zo la douane, si nde madhwamana wa la douane. Na le bange ngalindjiao Komori. Hama nde ntsohole. Wana wa Komori wanindao pvadje meli, yaani entsohole rilao Komori commandé wao, uka si karili mi ntsohole nge commandé wao. Bahi le bange lindjao Komori, ngilo sawa ne ntsohole kayi commandé wa ngedjao. Elo ngalipvira unda, pourquoi libuliwao lipviri lidja pvondze? Nde ma militaire wao. Yo nde État wiyo. Ili libéré wa wana wa Komori. Lifournissé wa wana wa Komori. Harumwa ye campagne inu. Wallahi al-azim. Wana wa Komori waka Assoumani Azali. Kamwe ndo wangalia ye campagne ya Assoumani Azali. Wana waka hwenda pvala wala kwadjaka mnikwa fo. Kwadjaka mnikiwa mapesa. Ula ulevi. Wana wa Komori, e jeunesse ya Komori. Pvaka commission spéciale yaka Mitsudje. Wana waka uparo wenda Mitsudje we fournissé wa sachet za bange, wenda we délivrer wananyao. Wala tsi wandru wakahenda wenikiwa mapesa. Yapvo wandru wa mila na ntsi peut-être wao ndo wakahenda wenikiwa wana dahasha, wana dahasha na uwe wenda we milia zena ngozi. Halafu ye karidjari uliliwa ye ntswa pvili, peut-être wandru wadjirendre compte, riuliliwa ye ntswa pvili, rishemeza ramba ye zinyendo nayi. Ndo wakati randzo ribwe matso. C'est pour ça ze ndrongo zilo trop tard. Mais rien n'est trop tard harumwa ye dunia yinu. Alors, yapvo lazima riwaswili pvanu. Halafu, ye régime yinu, eni wakati iliyo, wo ndo wakati yentsi ika undjia harumwa problème ya ushonga na sidjini, harumwa spécialement dédicace yahe nouvelle génération. Halafu djana, apvo ndrongo ndjo kandza nidjibu pvanu leo, ikao ye moyo yangwa djana ndjaundra ishwa baha na ndjia. Mimi ngambushiro page mbili za Mbeni. Wakati she mwananyasi Tadji, harumwa mpango yaka hu interviewer o wazee wahatru. Justement, ntsidjo diwaza, ngwao harumwa zikoza. Vraiment, ye programme yo tsidjibiwa niyo wadjau, ngamwabushiro kheri, wadjau. Mbeni News. Idhan, tsishiya djana hwamba mo, ndjahundra ye bahati na ndjiya pvanu, uka hwamba ukana, eza djiri zilo ndziro, ndele jeshi. Karidjuwa uka le jeshi ngilo partagé. Ishiya ye modjana. Halafu, mimi tsidjumtsahani radhi. Nitsaho Wakomori radhi ho udjimlifu, ritsinike le jeshi raison rika ngwawo partagé, rika kwatsi partagé. Moi, je suis pas d'accord sur ça. Pourquoi ? Ce n'est pas qu'aujourd'hui le jeshi ladhimu ke waelewa. Uka le jeshi la Komori ngwamnao wananyawo walo ailleurs. Wananyawo ngwawaniliyao hindri. E capitaine Ibrahim Traoré, ola haka urévolté yarenge ntsi yahe za barindi. C'est militaire. Un entrepreneur déjà, ola, c'est milliardaire, un millionnaire. Chez lui, c'est un millionnaire parce que lui, il a des entreprises. Il n'avait pas besoin d'être un président de la République. Mais pourquoi il a fait ça ? Ka uladhimu le jeshi lahatru wanyamize wawangalie. Pourquoi Ibrahim Traoré yafa ? Si Thomas Sankara, nariwaze Thomas Sankara. Mais lelo Ibrahim Traoré. Wangalie Niger, wangalie iyo na iyo na iyo, et cetera. Ze États africains, wesa wandiso révolté, pourquoi ? Nayo ma militaires. Wangalia ze traitement, ye namna wa manipulé wao, walo ma perdants ba. Tsi ndo uka ngwandzao wa sauver ye peuple randzi. Non. Ndo ukaya wowo ma militaires randzi d'abord. Vi wo ma militaires. Ngwa perdre wo, ngwa perdre wo, ani ye hindri ni yahao. Ngwa perdre wo ye humilité yahao. Lazima wadjisauve wakena jeshi la ki république, lidjo uvumbulwa harumwa ye dunia, parce que, wallahu, harumwa ye dunia. Mbudo wangalia wo foro wa heze ntsi zinu rilio zinu. Wo humilier le jeshi l'Afrique. Kapvatsi jeshi fort hama ndele jeshi l'Afrique. Parce que montsi ngwaona wo ujinga wo ndo ani ndo ndele jeshi djisubuti. Harumwa ye dunia, le jeshi djisubuti. Ukaba le jeshi la heze États occidentaux, wanu wandru waparisao formation. Le jeshi la Comores, au le jeshi la Afrique, ilo tsi jeshi liparisao formation, kati lo tsoka wasomesi wahodise bunduki. Zindzi ka udja nyumeni. Harumwa ze 10 années rilo nizo, ye Afrique wabuwe ze écoles de formation za ki Afrique, za hweleza militaire, uka militaire nge ladhimu yakedja, uyakedja. Sha pvanu ye Afrique, inu rika rikadamiziwa. Ze écoles de formation za ki militaire, ze règles zika za ho wakolo. Alors, ze 10 années zinu wananyasi wa Afrique wadja randzi Maroc, randzi hwende hata, hwende Sénégal, hwende hata imo, zinu système zaka udja nyumeni. Harumwa mahakume udja hosoni hunu. Sha wala wandru wasomesiwa harumwa mahakume inu, warenge mémoire wele ukaya Afrique ngaridhulumiwao. E ma militaires wa Afrique, ngaripvulwao sheo, ngari humilié wao, no wananyasi wazungu tant que tsi ndele jeshi djisubuti. C'est pour ça wananyasi warenga ye force. Halafu le jeshi la Komori ladhimu welewe ukaya, pourquoi Ibrahim Traoré yafanya révolution, ya demandé révolution. Randzi d'abord nde ma militaires wakene le dzina la. Wakena salaire. Waelewe uka wo madhwamana wa daula. Uka pvanu harumwa ntsi, le jeshi la Komori, wahara hwelewa ya ukana harumwa daula ze konti zihandraru. E konti ya mwando nde konti yahe peuple. Yo nde konti ya mwando. Harumwa ze daula, ze États développés, e premier compte tsi nde yahe ma fonctionnaires wala wa gouverner o, e premier compte nde konti yahe daula, yaani yahe peuple. Deuxième compte nde konti yahe ma militaires. E konti ya raru nde konti ya wala wa gouverner o, uka wala wandru walipvwao ne peuple. Apvo mapesa ya daula yanu yahe peuple, sha ya ntsi, izo le jeshi wahara hwelewa ukaya, engeri kudali. Ridungu ye peuple izo watsahao lelo, ye nouvelle génération. Apvo tsi nde ritsahwao ri gouverner harumwa ye daula. Uka pvanu mengoni mwa ze ndrongoo Azali ya wahada uka tsi nde rilo ne yezi lelo. Pvawo wakubali warenge hindri nye mémoire yo waitiya. Na kapvatsi, ani, mwandzo nihuzise ukana, mwanama mtukufu, journaliste wahatru, ka ngodjo shinda unambiye, e militaire mkomori ngulipvwa hindri? Ngamfikiri wose 80 euros windji au 100 euros. Voilà. Ani, yo nde salaire yandisa mbo se soroda ngozi, je pense. Halafu, renda hatari waswili sergent-chef, hatari waswili wo wahuu, ngamfikiri ye salaire nkuu ilo na SP Djihadi, katsutimizi 1000 euros, je pense pas. Nge harumwa, e katsi witsi, nge harumwa 500 euros. Wallahi al-azim, bo mwana, yo, e kaka djahiba. Pvanu izo ndrongo na note mi nafanya renseignement. Ke SP Djihadi tsi ndo witsi. Ne mapesa ya fournisseur wa ukazi ngara pvanu. Sha wallahi, e salaire ya chef d'état-major, zihwi mengo mitsanu, 500 euros. Chef d'état-major. Est-ce que ngono ze douleur izo le jeshi la kilaba ilo? Chef d'état-major yalipvwa orali zihwi mengo mitsanu, yakubali yazingare peuple ya kamili, yatso irenda peuple ya kindrushe. C'est triste, bo mwanama. Halafu harumwa ye dunia. Nde mana nimwambia uka le jeshi la kilaba linu ritsilipverezo. Rangwa djoka hunguwa, rangwa uma partager, linu jeshi la kisuzi. Tsina besoin nishiye mdru yanambiye dzina la militaire, uka linu dzina la kimilitaire la kisuzi, ema militaire wa Komori. Watsohelewa. Randzi ndo wakati ndo pvanu. Harumwa ye réseaux sociaux ngamina 7 ans. Ba ize discours fari zahangu. Komori rikena jeshi la kirépublique. Jeshi kaunga lidjonikiwe valeur ya halo. Like, ani libérewa hors ya politique. Haina militaire yadjuwe ye rôle yahe. Lisécurisewa ne mahakama. Ema militaire wahatru, ye armée yahatru, isécurisewa, ibuliwa ye compte yahao, uka ye armée yo hana compte spécial, harumwa ye daula, wakene ze salaire, warentsi hotsoka pvale ni mdru djo laula hasi pvala. Watsodo amba pvanu ye mwana katsula hindru, ngudjo kaula hindru idje no mwara mwarenga yentsi mwa isécuriser, mwakane liberté. Halafu midjini inu rirongoza hata wahara hwelewa. Wamanipulewa, wenda ngaliye 80 euros. Yo, par jour, je pense que voilà, ye journée, hunu Ulaya, apvo déjà, militaire ngulipvwa mois, raha ne mbendru riganya par jour hunu Ulaya. Parce que kamwe ngutimize 35 heures, ambwe se pvala ngawe harumwa 150 par jour. C'est honteux. Yo nde salaire ya mndru ufanyao ménage usiku Farantsa. Halafu militaire mkomori hwendo yafe bure. Dangaliye ze eniri lo nizo ne mamilitaire watru. Mamilitaire ka lazimu riwa respecte. Wakao ndo walala uhashiri. Wapvirilie ntsi yahatru, ye mipaka yahatru. Itsodo ambwe mamilitaire wa Komori ze nkodo waziwana ondo tsodo rohi peuple hitsowe wa hafu, we hifa. Izo nde ze nkodo wawana osha. Eka Bob Donarasi Komori wambulie yapvire yo ya wala zaheza mba, mais c'est honteux. Ha 80 euros. Rali zihwi zinane. Apvo mamilitaire wawo yawo matshuruna. Mezi mitsanu, mezi mirandaru bo mwanama. Elera rilo niyo yinu. Mamilitaire warirwao hitswa wanu. Ngwaona simu wa kwadjaliwa. Wallahi l'azim. Simu wa za kamili kwadjaliwa. Iyo ndrongo na idemande. Komori. Est-ce que pvanu mitshini ngwaliwa uzirali zihwi zitsanu izo wone omwe? Kwadjaliwa mezi 6 ya kamili, he, nge pvanu wandru wanu wa domine wa hindri, wo mswiba. Ntsudjuwe ka ngwelewa. Donc, yapvo yentsi c'est obligatoire riwaswili hali. Na fwe namna riwaswili yo pvanu. Eni section yendo yatolwa, yafanye dégâts, ngwa indemniser wao. Ngapvatolwa au fonds spécial, pvarecruter wa malaba, matshuruna spécial, wadjinga, ni mndru anikwa zihwi ziraru, ngamwendo mission. Pvao ngwendao pvala no ujinga wafanya esekaji. Halafu, pvala ralana pvo hudja, tsambia wa Komori uka ngapvo danger. Ngaritezao, nezi milieu inu. Sha pvo rendao ngaridjo lila matsozi ya damu. Pourquoi? Ma militaire wahatru ngwadjo do urwahitswa djau. Hama wandru wadjao marunda pvo tumudju, wandru wapveze mndru yapveze yafunguwe. Wandru kwadjelewa. Tsiditsi wafasiriya. Athumani, ngwendo mbio ya nome mwana hahe Lukman. Pvanu ngapvadjoka udjiri ajali tsi hule pvanu. Pvanu kamula biyo zintsu. Helu onao ngapvo chance, be sho Azali yaroha. Wake chance le jeshi la Komori lende mwendo wa ki mwanajeshi. Bien sûr. Sha le jeshi linu lilio linu. Ndrongo ndzima ngaidjo ujene. Eka, uka pvanu yentsi ngiyo na chance. Chance iliyo, amredjeyi. De nouvelle génération, hama ndanyi, mbikao mroha mdja pvondze, ngamwonao ye namna ze États étrangers développés zendesiwao, nganyina capacité muyelewa, msihe mwende mwambiye wala ma politiciens wala. Walo pvala wala. Nda wanu ma opposants wanu. Mwende mwambiye ukana, na mstoppe pourquoi? Eka nda wanu ma opposants wanu walio wanu, kapvatsi chance mwanama. Kawala nda walindwa wa gouvernement mau. Na. Uka wala ngwao na ze système. Wala wesa wano sizi, wala piya ngwao ma recruter Bercy. Apvo kapvatsi chance ze ndrongo nda zila wizo. Sauf que ye président, udjoka ukaya, peut-être ngudjoka ne imani, kana hwamba na mwende mwarohitswa. Hama Sambi pvo yakaya. Hama Ikililou pvo yakaya. Yao matshuruna waili ya ukaya la matshuruna. Bon. Apvo ngapvadjoka emba nafasi emba amani ila. Sha huka pvake namna yo uka ngasi ridjoka na jeshi la kibinadamu, toujours ndo ujinga. Sauf eka nyinyi, nouvelle génération. Mlo ailleurs, mwasoma, mredjeyi, mwende rende ribattre koro harumwa ye mabwana wala walo pvala wala. Pourquoi? Mwoneso ye exemple yaheze voti zinu Asumani yakaufanya omsadjadja. Zenda tari waswili pvanu. Kuna hwishiya leader politique harumwa campagne. E discours yahahe, ike discours ya changement, ya programme. Msadjadja. Henga mdjuwao kabla Asumani, wala heli. Izo ngaridjuwao. Izo karitsadjeni. Kana hwambiya wa Komori ukaya mimi ye katsi ngami président de la République. Handani ndo uséparer. Parce que e souci ngiyo yapvo. Ngaladhimu ni rendre ye peuple e pouvoir ye haorantsi. E pouvoir ike he peuple. Montsi. Occasion des ndrongo ziladhimu ziri sauver, si sauver Komori randzi maulu. Président de la République udjoka uka pvanu ngeladhimu ya rendre e peuple pouvoir. Izo ndrongo ikao Ulaya pvanu. Hwenda walawe. Oharumwa ze gouvernance za kirwa, wawana mfikiri wedo ishiya Simone Veil. Non. Ula nde mzade yanikiwa ye titre Farantsa pvanu. Hauka ula nde yawana ya rendre ye pouvoir oharumwa ye peuple. Ya pvo raha, yo nde pouvoir yihande. Halafu, eka ye peuple warendewa ye pouvoir. E ya pvili. Ye loi idjoka urendre ye peuple ye pouvoir, ngeladhimu ifanye système, isépare ye mahakama, ne ma militaire wahatru, ze ndrongo izo zo mbili ngandzao zitsidjerewa ne groupe igouvernewo. Ani zitsidjerewa ne pouvoir, hauka ye mahakama, yala tsi yahe pouvoir, yala yahe peuple, yo nde pouvoir yambwao ngerendewao ye peuple, nde mahakama yake libre. Nde le jeshi like libre, like indépendant, livirilie mipaka, ne ze valeurs zahe ntsi. Ye polisi ne gendarmerie, ilo nde le jeshi la kindani, la uvirilia wanadamu ne identité yaho wanadamu. Ani, Izo ndrongoo ndraru zilazimu ziséparewa rapidement. Halafu raha nyinyi nouvelle génération, mwedja ndjia, mwatowa wadjinga wanyu, wazoweya zeyezi zinu. Komori kayina paro changer. Henu siku rotsofuma. Yo yande. Ya pvili, harumwa le système yahe le jeshi linu, pvedjadja mwana hama ndanyi, yarenga ye pouvoir. Emidjindru ilo pvala ila, haukaya ngodjuwe ma militaire walo pvala. Wala ma militaire watsufanya hata formation, pvatso mwanadamu yapvira likoli pvala ho windji wahao, wanikiwa bunduki, yo nde mana Asumani, yenda mbio ya nommé Lukmani, yake commandant de la brigade, ya gérer midjiri ila. Bahi ngono mwana ya ulwaya, ye bunduki ye peya yaka urafale mwana ula harumwa she hitswa, ula Lukmani. Na yo tsi nde peya yahahe, hayirenge harumwa militaire pvala haukaya, e militaire yambilwa yafume, ya tire. À balle réelle harindinda. Lukmani hamba ngo tire, ukatsu tire harindinda. Hamba no. Lukmani hamba ko ye peya hatire. Donc, apvo ma militaire wala, hapvedjadja président, udjo libérer e mahakama yabuliye ze institutions zahatru, zigérer, zirenge ze responsabilités zahe ma militaire. Hein? Ngandzo ye sharia nde shidjo kaurongowa. E militaire udjo ndjia harumwa fulu hatire à balle réelle, ngilazimu apase wa la justice. Pourquoi yafanya izo? Uparona. Komori kazitsi. Suala rangu, balle réelle, amala kao kwa finalement kodo. Shangwa, enda wa sécurité wandru. Izo nizo wamba wao mfikiri. Nizo wamba, exactement. Balle réelle zinu ngwa badia wao nde waride, na kwa finalement kodo. Juziri ka Farantsa siri ono. Waka maandamano hunu yenda harumwa ntsihu, magaza ze bisi, wa tramu, mabisi, kawadja fata shioni. Komori usiku dzi, kodjapvira, roho ngula. Ani zinu ngazidja namnadje, jeshi lambwa la kauli la dimke wa rebellia, wodwa wa uhitwa. Henu usiku, watsanganyiwa wana wa Komori, oritsitso rwa maitoro. D'accord. Ngamdjo urudi muredjeze suala ya pvorantsi. Hunu Farantsa, eka ajali hama nda ila ipviri, e président de la République u réagisse directement. A rendre hommage le peuple, a défendre e ma militaire, ne ze constitution zahao, ze institutions zahao. Kudja parwa na mwana Mkomori yafuma, wishiye régime inu pvahe mndru yarongowa à la contre, eka hahe yangu rongowo. Président de la République kadja paro rongowa. Faiswali haulwaya. Parce que pvanu beshe militaire yaunguwa au hata washa weka tsodjwa hulwaya, djau katsuruhusiwa ya hulwaya. Halafu Faiswali wi hafanya erreur parce que hafronte ka militaire. On est d'accord. Karitsutsaha ndje za moni zadjiri hari yapvo ritsidjuwa mandrabo. She ma militaire, kwadjakana droit wa Mungu we pourquoi. Pvanu Faiswali handjia harumwa eka militaire. No mdjipaki mndru mdzima. Ani pvanu ngweshiyo le djimbo laheziwa. Mengoni mwa ulaba wahe raisi wahatru. Ye ufanya ze erreur na pvala nge shuru na katsudjo kabala hatsoka udjinika étiquette ya ujinga. Faiswali hata wo magodani. Apvo mwandzo nunike ye élément iyo. Faiswali hata wo magodani. Na ritsamba hata wo. Ritsambe habuliwa. Parce que pvanu ye histoire nge tuka indji ritsidjo ndjia rilatso wakati no Komori ngwandzo weshe. Nganyina sujet zindji je sais pas za huzisa. Alors Faiswali hata wo magodani. Hasiwa Dar es Salaam. Hahundru magari mayili ya kijeshi mndru mdzima. Kadjakana bunduki. Au kama magodani yaka kadjakana bunduki. Hatsoka udjenda, hasiwa bo Dar es Salaam. Haparisa magari mayili, ya tsidji JPN, tsidji JPS, je sais pas indrini, ma militaire hawahimisa. Haheya hawapvoho ze bunduki. Harili hawasisi pvontsi. Engono eseni iyo. Hawasisi pvontsi. Harenge le gari lahao. Ne ze bunduki zahao waka wendji wakafanya patrouille. Ukabala wala ma militaire wango ka Faiswali hata wo magodani. Pvao ngwendo wamtsahe yatsukana bunduki. Yatsukana wa bunduki hemiso wakana bunduki. Wakati ya ladhimu ike wamdescende yapvo. Sha kwadja mdescende, kwadja mblesse. Hawasisi pvontsi ha Amani harenge le gari ne ze bunduki zila, hasihi, handja kandani, we handja kandani. Sike ngo wono le suala ladjiri lilo dziro. Rantsi tsiso sagiri pvaho mkana baraka wa rantsi ba jitule shatsunga na parwa pvanu mkaba wa mwarantsi. Donc, so zingara le suala lala diva ba wotsi nde yatsunga na parwa pvanu. Halafu, Faisal handjia ho kandani haparisa, Faisal haparisa ye mwananya wola Salimu. Salimu hamwambia uka bo Faisal redjei. Ya descendre wa handani mdobi. Salimu. Wende yaremwa handani ya tolo. Faisal abuliwa handjia. Bo Faisal yandjia, hari pvala mwando yatsaye Sefe Djihadi, yamuwa ho biro hahe hende hata hawaswili ho biro ya Sefe Djihadi. Wangalia zindrabo. Comment ça se fait Faisal yashinda yapva pvatsara mzinda pvo Gobadju. Wakati Salimu ya ulwaya, yapvira kandani hata yawaswili ho biro ya Sefe Djihadi. Yo adhabu. Halafu. Idjo mkini hake Sefe Djihadi awe karme portail. Idjo mkini kala. Ani, izo pia, ye mahakama kwatsutsaha, wambiyo wana wa Komori ndrongo. Montsi. Mbili, ye mwananyasi ya uliliwa Maluzini wola, oharumwa ye terrain ya Maluzini wola. Shiya ndrabo zahambwa, wola porte-parole wahe gouvernement wa pvili mumtsudje wola Idirisa, hamba ye mahakama ngayidjo ufanya hazi na maudu maudu pvanu 3 jours ngamdjo hishiya wandru wa emoto wola. Ngu hano ka wala tsi nde ma militaire, halafu ngapvo ndrongo mbili tsasi. Apvo ndo pvanu nakandza ndjeni huzise. Unu Farantsa, ani ngapvo ze sorte zaheze défense za Ulaya. Ngapvo ma militaire, ngapvo police nationale, ngapvo police municipale, ngapvo gendarmerie, ngapvo madzina he défense ya Ulaya. Est-ce que pvaparo ka maandamano, au événement yandzo ipviriliwa? Naritsamba mathalani ndo wakati wahe Coupe du Monde, hono ma militaire wala wende wa surveiller événement. Non. Parce que voilà, ils sont pas formés pour ça, ils sont pas là pour ça. Mana pva ehantsi wa délégué de la défense, ministre de la défense, ministre de l'intérieur, izo ndrongo mbili zilo séparé. Ministre de la défense, ministre de l'intérieur. Sike ye intérieur, yo nde yanikiwa ze dhwamana zahe peuple zo ndani. Comment ça se fait, oharumwa entsi yahatru, Mbeni pvapvehwa ma militaire, jeshi. Usiku ila Mbeni wakapihe madaba, mwatsulaliha président, akibaba mnyi hwandza zio. Nge wakawalaliha président, djale madaba karidjadjo karifupia. Usiku ila Mbeni wapihe madaba watsupara président. Le jeshi nde lapvehwa. Désolé, mais yo nde kweli, epvala siri kafende. Koya o maele, ritsopa maele, risome maulida, rivumbwe mtrume. Ritsotolwa noti wo sukulo ke kaka mdjapara président bahi ngamdjo ufa pia. Harere wale dji, eka ritsorewa gendarmerie. Au rerewe police, yo nde fasiri ya ministre de l'intérieur, des événements zo ndani. E présence yahe gendarmerie, police nationale, police municipale, ils sont là pour ça. Comment ça se fait, jeshi la formé wala préparé wa, lambwa ilo nde lipvirilia we mipaka yahe ntsi. À la contre, lo nde langamizawo ye peuple à tous les jours. Pourquoi? E mwana yaka hudwa ya ola, ola holwa ni militaire, ke pvale ma militaire, Maluzini wala, wala urenda. Sike ngono wandru watsoma dhwamana tangu yentsi nge rumwao ni mndru yaka militaire. Entsi ngiyo mhononi ya militaire. C'est ça le vrai souci. C'est ça. Masara mostari, ndaka militaire Komori. Donc, izo wana wa Komori waharahwelewa. Yo nde mana baka ngasi harumwa ndo shamba o peuple aveuglé. Apvo lazima zinu zilo rihundra. Sha nge wa Komori ngaridjuwao. Zinu kazidjadjo djiri. Ce qui est triste pour moi, nama, zinu ngazidjo djiri tsena bientôt. Parce que inu kayina hwenda pvale. Parce que tsifanya analyse, ngamfanya analyse. Pourquoi? Pvatolwa fonds. Wana ma volonté wadjitolea wala watsura masiwa. Harumwa ze région pia zikalandzi. Ye fonds yo nge distribuelwa uyenikiwa ye jeunesse watsirongowe. Esa ye mouvement yandiso ziya. Sike ngo yelewa ihadisi. Ça, c'est triste. Pvatolwa. Shiandza nidje. Apvo na apvo, pardon, parce que apvo, ntsi tayari, non. Non, non, ntsandza ntayari. Yo programme ya hanyu, sha mi weseye tsika mpesi, tsika mpesi. Donc, yapvo, o mahala nakandza nihwaswili mwanama mtukufu ndo ukaya zinga zidjo djiri. Zina. Yapvo ridjao, tsi hule pvanu. Tsi hule pvanu. Alors, mbili ndo ukaya sisi, peuple rilo pvondze, sina ndrabo. Sha karitsuandza risauve ntsi hatru uka si wandru rilo pvondze, wo uhungu wo mwindji, eni mndru ngwandzo arambiyo ende yake président, ridiwazo ka pvanu karitsufanya campagne, pvanu ngarandzo ridégager, salamu mwanama Fuad Kaisan, swamahani, lazima nihure salamu kwa mwanama ikao mi humstehi ya kuyu, yo nde mbumbu ya hangu, lazima nimnikeze salamu pvo na mwana pvanu. Alors, si rilo pvondze ramba ngarandzo rende rafanye mouvement. Aritowe pouvoir ikao nge sankada we ntsi ya hatru. Karitsudjuwa izo randzao, nizo ritsohwandza. Donc, apvo zinga zidjo udjiri, nizo ngazidjo installer, nizo ngazidjo udu. Azali ngudjuwo mkomori ni hindrini, ngudjuwe namna ya maîtriser we peuple ya shikomori, raye, ro wandru ya warenga, parce que wandru ya warenga. O wandru hama ndaye, lazima président de la République wa kamili, yarenga ntsi pendant 15 ans, yadjuwa uka ngwambo ndrabo nguhibo, nguhibo, yaoze ya humilier peuple ye namna ila ndaye ne mazanga, oh, désolé. Ndaye ne première dame wa kamili. Mi urespecte haku ye page inu. Première dame, nanda pvona mba u première dame, franchement. Mi humstehini haku ye. Première dame, yadjuwa ukaya ngwarwa uhitswa, ngwahibiya we ye peuple. Yaoze ya humilier peuple, ya isankada ye namna ila. Be, namwambiye wadje wazine wateuzi hamu walolizo. Tant que elle sait très bien que wo, e peuple ngiyo na hamu, hauka ngwarenda unayi, me nguzambo kwabwa, ukana mdje mzine, mlawe mbapvi ze hamu, ngamdjo mfumani mfe pia. Parce que ngono izo, tout ça. Donc, comment peuple yaishiya zila ye peuple pia yatsudjuha le jour même. Mwandzo nihonese ndrongo. Penses-tu donc que si c'est vrai, peuple ya Komori ngwandzo warenge watowa Azali harumwa yentsi. Majeshi watsutimizi majeshi zihwi ziraru. Le jeshi la Komori pia kalidjatimizi 10 000 militaires. Harandzi nde gendarmerie, harandzi nde polisi, nde ze polisi, harandzi nde ma militaires. Wanyisiwa harumwa ezisiwa zo ziraru. Ngazidja wiyo, wandru ma militaires 15 rilo nao. Ngayi Ngazidja wandru walo Komori wa décider. 62% Sumani yamba kaya hahundru. Donc ça veut dire, hamba ukaya, e nombre participant, ça a été à 16. Alors, ndawa wangalie. E wandru wao, enge wadjuha wontsi pia, wakozao, wende Moroni. Parce que kwatsina ze stratégie, hauka ngwese ngwandzo wadungane mrondo, wende we milele jeshi, lazima le jeshi ngalidjo wafuma. Hauka pvanu ngapvo parti ikao, je serai d'accord avec eux. Le jeshi lahatru, attention, ne vois pas que katsamba le jeshi wanu manuka makoshi, yapvo ntsu wanika ze raison zawo mahala walo na haki, pvangapvo mahala walo na haki, le jeshi lahatru. Parce qu'il fallait pas aussi rabize. Parce que zinu dhwamana ikao, ngariparao wanadamu walo na akili, ngarirongozao peuple ilo na akili, nge lazimu e peuple yo yelewe. Sha nge peuple ngayandzao vraiment irenge ntsi yahawo. Owalo Washili, ne Dimani ne Hamahame, wapviriza Washili. Owalo Mitsamihuli wapviriza Mbwani, wende wapare pare, ani, pvala tsidji biscuit tsidji ndo pvandru pvi. Owalo Mbadjini wala wahula warenge kote ila, nde mafuyo mane ya Moroni. Wallahi, le jeshi lidjo fariki dunia usiku wo uwa djo rudi wakauhe wengari ye peuple. Parce que wadjo djundra ngwao makwensi. Apvo wandru wadjo renge Beti Salama journée ndzima. Azali adjo trawa, apvo wandru wadjo mrécupérer, wamprésenter mahakama. Usino, haina wandru wabaki harumwa région yahawo, wa paralyser capitale. Pvake kapvende hata mkatadi pvo harumwa capitale. Apvo c'est fini pour lui. Apvo c'est fini pour lui. Mais ngapvo ndrabo zindji. Parce que wandru kwatsudjuwa zo wandzao nizo watsohandza. Alors, wafanya mna mouvement ola juzi. Mapesa yanyisiwa. Wangamiza wo wananyao, harumwa mwana djana, déjà lari ngwa 180, walaziwa harumwa conteneur. Juzi mshele wa djana, ngono tristesse iyo. Pvao waledjeza, na pvo wananyao ngwangamia. Alors, rendo zamba hunu. Na mdje, badi pvanu izo ritsahao ngarimwaniyaoni. Ye mtsu utrende mwa wane mbwana pvatsu radjo mwingara nyi radja rahafa. Ala djana tsiwishiya pvanga mwamba ukana. Yapvo redja rifusi nanyi. Nanga mdjo ukata ridjo djo terenga ridjo urengwa bien sûr. Sha izo karidjadjo kauhara. Mi pvanu ngono tsiwambiya ukana wadje rambe. Rirenge voli rafe sinawo. Mais pvanu souci c'est que wala riwaniyao. Kwatsuelewa. Ngaritowa ze fonds. Parce que mana déjà watsuka wafuha ndzaya. Ndasi rilo Ulaya. Tout le fin du mois, haina mwana mkomori ulo Ulaya, ye moitié yahe salaire yahahe, ngendo Komori. Napvo ngarilipvo nyumba, ngarilipvo ticket, ngarilipvo ze facture ze djapvira sha yapvo emba ndrongo ya handani, automatique ye salaire ngayendo Komori. Est-ce que ngono mbapvira? Sha toujours na mdje mfe. Ikutsone dataniyo. Alors, sha mredjee mbapvo harumwa le jeshi. None suka pvanu attention, ngapvo parti le jeshi walo na haki. Parti le jeshi walo na haki ndo ukana. Tsamba ri tsi ndo waniya reka ngwadjoka ukahula reka ngwadjoka ukadjau. Ba wona ndrabo sha ngapvo parti ndzima. Kao pvanu emasoroda ngozi warumwa wo heze rali zipvi ziraru izo. Wedja werwa hitswa. Wala wandru wadjere wao. Na e pouvoir inifanya système ya kicriminel. Ukaye ma officier wadjinga walo yapvo. Wo piya wantsudje. Yo nde famille Azali. Piya. Randzi nde nyapoti. Randzi nde poti wonge ambassadeur Tinero. Wala mndru yatsoka mdjinga ya kasoroda ngozi. Yatsuparo poti wala kadjadjo ambilwa yandziye isimu yahe, wala kadjafanya baki. Bahi ye nyapoti, wao ndo wandru walo ema officier, wao watoto mtsudje piya. Ndo wandru wa occupé. Halafu wananyasi wo midjini hatru. Mtsudjo onesa mbapvi, dommage, sha mdjo zamba. Mbeni ngasina ma officier, wanga bahe ma officier wao, watsorendwa zindru zitso hindru, wao wandru walo na expérience na éducation. Ndjo onesa mndru wa mashafu wa mwandjiye. Lade mndru aka ulazimu ngu occupé e gendarmerie apvasa. Parce que ula ngena éducation na formation ilo sifu wa police ya Lukman. Na swifu. Na swifu wola. Ola ye formation yalo nayo ngiyo deux fois ya police ya shafu wa mwandjiye déjà. Wandru wao. Kuna honda mndru ya ani. Ngwalala harumwa nyumba za magarando Moroni, walo Moroni, wasa wapvehwa hula, wasa wapvehwa hula, ili wasankadiwa. Watoto wa mtsudje. Otsi wandru, wao wandru wa da niveau za troisième ngwao ma officier, ma haut officier, wandru wa gérer ole jeshi. Wono, c'est pour ça Lukman yakaendeswa mbio, rapidement yapvehwa commandant de la brigade. Pourquoi ndrongo ndjo kaudjiri bientôt? Yo ndo kwa mdjo yamba pvanu. Ngapvadjo fanya coup d'État idjo djiri bientôt. E coup d'État Lukman ile djo kafanya mbaba he e coup d'État. Na ngapvadjo fa wana wendji wa Komori. Pvanu raha iko duke djanisa. C'est pas un mouvement ya djuha ola. Ka wa Komori kwadjadjuha warenge ntsi hawo. Tant pis pour eux. Tant pis pour eux, so Wandzuwani promesse wanikiwa ya 2030 kwana uruma ezi Ndzuwani. Parce que Lukman ngudjo fanya mbaba he coup d'État. Ya protéger mbaba hahe ya mtraze. Parce que ngwadjuwa uka eka Azali riwaswili 2030, zinu yafanyao, ngudjo présenter wa ye justice, ye mahakama. Alors, namna djadjo kamdji protéger, yo kuyesa ya préparewa. C'est pour ça. Ye mouvement yinu bo mwana ma, ino wayamisa tsi nde peuple, c'est pas vrai. Ba 2027, kana ufanya assises zindradji, au 2028. Kwezi. 2027, 2028, kana ufanya assises, ka changer sharia. Apvo ndo pvanu nidjao. Sambiya ukana, mana Lukmani yapvehwa pvala, commandant de la brigade. Ila nde place yakana mbaba hahe wakati yakafanya coup d'État, yatowe Tajdin Ben Massoud, aka commandant. Hapveha ye mwana. Son rôle, c'est quoi ? De faire quoi ? Nge lazimu yende yafanye mbaba hahe coup d'État. Yamprotéger. Mbaba hahe yarengwa yatolwa harumwa intsi. Alors, yapvo ema militaire ndo walo nezi. Ulo nezi ndo wa Lukmani. Alors, Lukmani ngudjoka ufanya djendo pviye djoka ukane pouvoir. Djoka unikiwe intérim. Fatihu. Eka Fatihu anikiwa intérim, ngurudi yende ya changer sharia. Yo nde stratégie yapangiwa. Ila ezi ya famille, ila c'est fini ngiyo ne famille, famille la. Lukmani ngwado ya changer sharia. Apvasa nge lazimu haina mndru kudjodjoka candidat. Il a le sou. Hesa helewa ye système de manipulation, neze arrogance za mbaba hahe, na mdzadze hahe. C'est fini, ye peuple ya Comores. Eka kwadja profiter ye temps yinu. C'est fini, ye Comores. Ngamdjuire. Kapvana upvira 3 mois pvanu. Ngapvadjo lila coup d'État Comores. Yo ngamdjuire. Edjo ifanya Lukmani waye, ya protéger mbaba hahe, mbaba hahe yatsidjwendo harumwa ye mahakama. Et ça, c'est sûr. Apvo tsi, mfikiri hama tsi sana tsidjibu mbapvi le suala. Ngamdjo sana usenda dje mbapvi dingoni, eza nkili za wananyasi zidjo lamuha, usiku wa djana uka ze formation la riparisa rilongwa hosi uhaku, na wana détail, mahadisi ka wanama na wamvumbwa pvala, ya djaidi wana yamba. Sha ina mndru djushima kalima ya mkini ya denge tsozi. Kaya nkili ya henge fikiriyo, mkini zimla mwe, atsidwa mangulindo wa lohungu. Oka wanama waili wa Mbeni, ka waroha, eka pvondze, o waili wapviri. Hena mdzima ndasi, udjuwe mahadisi yahao, amfikiri hena mdzima ndasi, ka weyeshele yetso denge matsozi. E mdzima rika uhadisi, ana mbiyo kana, ze mbiyo nendao. Na swili Farantsa, raha ne djasa zangu Komoro, katika zitiwa, janvier kamdjo sa zangu Komoro. Apvo msafara wako bwanda yafanya. Mwenyezi Mungu, hadjarenge shumbe shahe, haswili hunu, shaha djamaiti, kuna mrehemu ndazira. Iwa pvili, wakadja paro utafikira za darini. Sha hatimizi misomo yahahe, na mwishiye misomo yafanya master 2, mwanadamu, kao, hatimiya ubinadamu, kahasoma, hadjudjo redjei ntsi yahe, hende afanye hazi. Sha le shahada lika dzima, tsina usa Komori, ni mndru ola pvala. Yaani, ndazila soni, kumkazi ya rambiya, ayi ze capture zahe raziona zaka ucirculer 2019 ahu yahafa, zaka uzunguliya harumwa internet, rika wona piya, kana hatsoka ola ho wananya, ukana ngamdo nafanya msafara kadha nta kadha, uka ime inshallah Komori katsi mangu, ngariona uka ngasina wandru ikao, riwashindi ilimu, uka mulikoli rika washinda, sha watrende harumwa ze biro, uka ngwaona mbapvi za makoti, ngiyapvo ngaridi, ya waseliyo biro hali djuli, Mwenyezi Mungu ndapvitse amri ya. Bahi, mwana mawuwo, tsiwaswili hunu, tsimpatsi ne ze fikira kana paro dunga djafao. Sha pvo nda safari ya mbulo pvondze kao hasomo hatimizi katsina ndrongo yarendao, hadjipvuwa amba hadjitawakalisha Mwenyezi Mungu. Msafara nda ula, ende kadjaredjei. Apvo message yinu tsikandza niyaswilishe wananyasi kao ngwao Komori, waone, warambuwe, na uwambiya wo shababi kao wanisa ze ndrongo zinu, wadjuwe kana wao watsofa ndziya ndzima hama Muslimu, kola atsodjukila ye Komori, sontsi piya ritsoka uroha he Komori. Ngapvo kao kwadja mlo shabaha waroha harumwa entsi, nge ina rumeur ya roha ka, au mapesa ngatolwa una mrentsi ye mbwana yinu, tafadhali mwesheleze roho izo, ndjuwe ka wala waroho, na ze roho izo zila wasababu ndasi, de ntsi ya Komori, ritsifunye matso, rika hama kartsu ziona, bari Fatihu hadja twara rikumanika mndru, na mdjokezo mali zahanyu, izo no wekao zimpasani, mdjuwe ukana, eka hutulwa hazini, iyo tsi ya Fatihu, iyo tsi ya mbaba hahe, iyo tsi ya mdzadze hahe, sha iyo devoir yahaho. Izo no wekao zupasa, yo fanyili. Eka hutru apare, izo tsi mali zahahe, sha izo mali zahe mwanantsi Mkomori, yapasa yamrumiliye. Ede yahamba ngutsaho dhwamana, yeze dhwamana izo nazifanya. Baba hangu handzaya, ngena ze dhwamana zahahe, yadjo hunirumiliya, kapvo iza hangu ndjo mfanyiliya, nado stehi sharia. Sha eka katsunlela, kana udjo hima hata kudjuwa djambe, pvala bo mwana hangu, pvala djau, pvala djau. Donc, yo nde message nakandza ni lance, iwaswili wanantsi wa Komori, wadjuwe ka ze mali zo wanikiwao, izo ziwapasa. Izo tsi mali za Fatihu, ba tsi dja djozo na ndali, izo tsi mali za Azali, uka tsu djozo wa djozo na ndali. Le suala nakandza nupoze la pvili, hoba ya yiri, yiri toka wafupvi, tsikandza nihuzise, embwana ikao, owanantsi wa Komori wayandisa, rangu nde ntsu ye CENI, watwaze voti zila, ne zadjiri leo, ukao riono, ipvo hamvuyu haku haku, mwanantsi Mkomori kudjo shinda helu wona upvezo wa matso haho, ngapvo namna ukaya shinde, yende hata jusqu'à au bout, yatsidwaze maiti ya Muslimu yapvira djana. Rundu shwa baha, mi le dzina lahangu ndilo wilo. Tumongoneza no ukao zo huntabisha haku, oka hoko, oka Komori hangu, ene mni djana ikao, hadjo harumwa mdji wa Mbeni, unidjuwe heze hila nakanazo, hatsi hila zo shamfu, ezo hila za kimna mkarara, djakana shamfu, kapvatsi mdru djo nswifu, wa twabiya mbi, wala kadja paro, kapvatsi mdru djo nswifu, wakati paro hima nimenye mdji wa Mbeni, sha eka tsi ndjia harumwa hila, zo hila, zo himila mdji wa Mbeni utsise pvontsi. Yena mdru yakao, nguminge Mbeni kana unsufu na twabiya mbi, yo nde message nakandza niye hentsi pvanu, halafu tsidjo unika undrongo, ili ureleze, ime unoso na hone sawe yapvo, yo djohan. Ande demba. Oh, kabla hukaya, baada ridjoka ubaya umpango unu, kamina conseil ndjoka humnika niyo, nyiwe niye chaîne inu, yo nde remerciement yahangu, conseil ndjoka andza nimnike niyo. Sha kabla yahe conseil iyo, mana rirenge wakati mwindji. Makalima mayili ya mwiso yanu. Ngani espérer, ela handani, kamwe espérer. Ke wananyasi walo Komori, wadjo tenir bon. Na udemande harumwa ye page. Ka pvanu ze forces za peuple, nde communication. Izo nde ze forces za peuple. Wandru watsahe peuple libre de communication. Halafu ye mana pvaha ya Afrika yandiso rambuwa matso, ye mzungu kadjaka udjo keka hatungu réseaux sociaux, ya Afrika ngudjo soma sha kadjadjo itunga. Heureusement hayitungu. Mdjo honesa mfano, wono ze ndrongo zundra we Komori. Zinu programme piya zifanyiwa oharumwa ze États occidentaux, surtout Farantsa. Bahi ze ndrongo zambwa oharumwa Komori randzi voti, randzi tsi djindrini, kapvatsi chaîne ya Farantsa yarongoa. Kapvatsi chaîne ya he Europe yatsoro uvumbua mba ndrongo ukaya Komori pvamba ka voti, hata idje djana rauliliwa, mndru yafariki, wo kwatsina haja nizo. Nange wala ndao ndo wapvo hamvugwe. Ye duna inu idjo ka yemisiwa nkodo nkodo barifu sontsi piya msiba baba nu, ye Mayahudi wesa waririva hunu, na wao ndo wandru warangamiza oharumwa ye Afrique, surtout Komori. Halafu ngamwe espérer ukana e peuple ngayidjo utene. Sha e peuple hotene, ngilazimu pvanu inyi wandru waheze média, mtene bon. Ukaya, wangaliye hama ndo mpango unu, riwamba upvanu wasa. Wanadamu wendji, sha ndo wanadamu walo na akili, wakoza onezi, ya uka pvanu, harumwa e mipango inu. Nga wandru wadjo pvanu ngono hama nga wandru walo yapvo wa tsingo huzisa wani, wandru mndru yalambe ndro ya kura, yandzo yadja watsehe, yeshe mndru yadeziwa yatsehe. Halafu sha nga wanadamu walo na akili walo neze hamu. Halafu zinu rambao ngizo leçon. Wendji wandiso buwe matso werambua welewa. Hawe peuple hotene handani, ndanyi média. Mforce. Arantsi. Apvo ngamwe espérer. Sha tsina udjua, pvanu uka pvanu ngaripvehao message, ritsahao, ri renforcer mvuyu, apvo tsina ka udjua na mbeye mo. Za hizo ndjo hamba ngamwe espérer ngarombao Mnyezi Mungu. Yo ndiye mwando. Yo ndiye mwe ya mwando, ngamwe espérer. Ngamina ye espoir, ukaya un jour à l'autre, ye peuple ngayidjo renga yentsi. Yo ya handani. Mdjibu ye mo ya pvili, bon, je pense que yo tsi question, sha uka wonesa ze tristesse zaho wananyaho waka wena wo. Ngapvo mndru tso yandziha yapvo radjo andza intervenir, sha ntsudjuwe eka ngamdjo djuwa humrenge mana unu mpango makhsus. Donc, uka wonesa sha mimi ngamdjo ndjia mbapvi ni intervenir. E message yangu nadjo ipveha harumwa ye jeunesse. No wananyasi walo pvondze wasomao. Tsidjo wapvesheya message. Niwambe ukaya ye twamaya yahe ntsi ngiyo mhononi encore à nouveau, ye twamaya yahe Comores ngiyo mhononi mwe nouvelle génération. Ze nouvelle génération, ani de ze générations futures. Twamaya yahe Comores. Uka pvanu benge lelo, pvanu ndo mba pvanu ikao ntsi intéressé na fidjo. Pour l'instant. Namwambiyo ye kweli. Baishe wandru wafanya fidjo, warenga Azali Assoumani wamkwashe hitswa. Parce que mimi, enge mi nde namparisa, wallahi al-azim, kadjadjo enda harumwa mahakama. Ntsudjuwa tsidjo mla namnadje. Sha emba mi namba wandru kana, ngawe ndrongo za sa ilazimu ripenser. Eka Azali ri récupérer Beit Salam, endo. Alors, ye twamaya ngiyo ne nouvelle génération. Na raka ridjadji préparer. Hara ye nouvelle génération kayidjadji préparer. Ngamniko conseil ye nouvelle génération. Itenez bon, surtout de ma étudiants. Ro walo pvondze wasomao, ro walo mdani, walo harumwa ze klasi za mbwanu, ha ze klasi za djuyu, ngamwambiyo ukana. Nyinyi wanyi nde mliyo ne twamaya yahe ntsi yo. Pourquoi? Ntsi ya Comores, karitsina besoin na grand chose harumwa ubadili. Mais juste wanadamu wadjo kana hamu yahe peuple. Naye hamu iyo ngiyo naye, ye, ze nouvelle, ani ye future génération. Donc, na watenez bon, wasoma wasome ndro, sha mwanadamu yatsikubali hahadalwa, hanikwa zivizili, asankadiwa pourquoi? Owandru walo pvo djuyu, wadjomba hatru ne mazuki watru, eka mndru hanikwa zivizili hapvo sha parce que ole zahe zihisa. Sisi nde ridjao, hau sisi nde rilio. Pvanyinyi wanashe watru ngamdjao. Ngarendo mbiyo zaho wana razaya, nanyi wanashe watru. Apvo lazima ripréparer avenir ndjema harumwa entsi yatru. Na si karitsina grand chose. Harumwa entsi ya Komori ketsina besoin na grand chose. Juste confiance na usubuti, c'est tout. Kari entsi ya Komori, mdjo subuti nambe harumwa ze ntsi zaombwa harumwa ye dunia. Zaombwa na hawaswi entsi ya Komori, nde ntsi ilo na ndrongo yo mdawal hadho. Omwana mtukufu. Randzi, omba pvanu rikantsi hapvo. Rikantsi harumwa ye quatre coins du monde. Ze meli zahe dunia pia ngazipvirao pvala. E mapesa yo ngendo ndapvi? C'est triste. Randzi ritsitsahe ze madini, rikantsi harumwa e quatre coins du monde, tsi nde riresao ye dunia. Eni meli djo kandza nde pvahanu lazima ngepvirao pvala. Pourquoi ye mzungu yasa Maore yakantsi? Parce que ngwandzo ya contrôler nundjiyo ne nulawo, ya mdjo ya ula ngwendo ndahupvi, yo nde pouvoir ilo na Ulaya. Ngwankesao ze mali izo. Apvo ngandzo uchichirivu mwanama. Ya mdru djo djitoleya ye nafsi moya hahe. Cette fois-ci nge lazima ntsi yatru ichange. Montsi. Ntsi yatru yo ndjema. Naridiwaze za gashirans pour l'instant. Ntsi yatru yo ndjema. Haina mba hindru ya umbwa duniani ya hula, ye walo wa Komori yotsomeya. Comment ça se fait Komori ngasi mamaskini? Comment ça se fait Komori rifo ha ndzaya? Yamba haina sirikali ya ndjia, ngayi nomewa wo ministre de l'agriculture. Ngari commandé we ire wo pvondze, ze milliards ne ze milliards zangamia. Ridjo djo ulela mbe na nkuhu hondani hatru na mbuzi. Mais c'est honteux. Ye fonds yahe ntsi ngayendao ho commandé mabawa, juste mabawa. Wa Komori ngwaona Hudu ya hundra kilo ya bawa, na isho ilo bawa radjodjo hilela harumwa yentsi. Apvasa mdru hulo madaba, madaba mdru ngu pashiyo avion yende Dar es Salaam ya hule madaba, mais c'est honteux. Est-ce que, donc, yapvo ye twamaya yahentsi, na karina udjuwa, rihabili SMIG, harumwa yentsi, ra redjaka harumwa programme, redjaka harumwa constitution, zilibère wo loi, ziprotège ye monde agriculture. Donc, yapvo ye twamaya yahentsi yo ngiyo nanyi, future génération. Apvo ngam amombo Mnyezi Mungu ninike wananyasi wasomao ukana, wo ndo waliyo ne bahati yahe Komori. Pvanu Azali ngudjo roha reka handza reka kadjandza, mais Azali ye roha, ngandzo sisi, nouvelle génération, rirenge ntsi hatru à force, rirume heli ya ladhimu, ridjuwa uchanger zi. Apvo ngamina confiance. Usuya tsiomba djana, sha mdjo redjeza, mana mwana mapva hangu ngwa wendji, kana hena mwananyasi kya wasihe, otera, nguwana. Yatsiwani ha Burhan, au Salim, au Kiki, okapvo, zila wizo zotso redje, sha na mdru nde ya wani, hentsi yahahe, yedamu yahe kangu ya tiha, ushiti hentsi, landa ngapvo zidjo badiliha, sha mdru atsandi ha wani na mdru. Ngamdjo ndjia harumwa masuala mayili ikao, bidi ya dungani, kahupvunguwa ndzima, kana Azali nguformisiwa ni wandru, halafu wandru wao, ika nusu ya wandru wakomelwa, wahandiso habili, entsi langa mziwa, na bala kwadjanga marongo. Donc, ema, yafu idja iwundri hao wandru wa wapvaha, kwatsu amba marongo wakantsi ngwarangaliyao. Sha mdjo trende ndje kome ha handani, yaani, kedja pasa, wala wandru ndasi, katsamba wandru ndasi, dala mastari ka wari trenda harumwa ulemengu. Kazidja trende za wapasa wa habili. Kana entsi yahao nge kozao, mana rono nusu yahao, wala mhawa djitamuka, ama destari wahatru, roho, kadja zidziha, sha entsu abidi, hasi isi wandru wa uno ntsi pia, Faridi Yusuf, ye nkodo ya loni yo henu siku, Cheikh MC, haiwana huma, hazivuriza, nkini ngapvo wasaya, sha wa udemba bikao, tsishindi tsiwa unweza hao, yaani, ye nkodo yinu kedja pasa, oliyo ka, hante djoka hansulia unuma Occident, kaungwa uhule. Nkodo yinu kedja pasa, wale kaungwa ndjao Beit Salam henu siku wekaziwa, wana drapeau ya Komori bofu badjo. Oh, parmi no wakati yeka wandru ngwendao wafanye changement harumwa ntsi, uka inde ntsi riwaniliyao. Otowa uyo, ngodjo, samahani, ngodjo towa uyo tiye pvala urenge yinyi mbadjina. Oh, zentsi, entsi riwaniliyao bo mwanama, au yentsi niwaniliyao, au yentsi wiwaniliyao. Ngariwaniliyao ntsi ikao, ngarandzo rende ralibère ye maesha yaho wanadamu. Nafikiri tout à l'heure, tsamba pvanu kaya ye nouvelle génération, wo ndo walo ne twamaya. Ngamdjo karudi nifanye mna détail mtiti ngeni waswili le suala lahe mastari wahatru, ili waelewe. Re mastar international, re mastar national. Yaani de, parce que parmi ne ze tristesse rilo nizo, waka entsi, karitsina, ani sinde ntsi wasishe, ritsona culture. Halafu raha nedja waswili. Katsamba ye jeunesse, watrene bon, surtout ndo wasomao, sha na watowe uwengwe tsaunu. Parce que yo ngiyo virus tsena. Watsudjuwa uka tsamba wo ndo walo ne twamaya, wadjo renga ye virus watsiyo kaini mndru yenda lekoli nge ladhimu yende yake président, au yake ministre. Non! Apvo entsi kena hwenda ukapvo ngarendo rake ma président sontsi pia, au rike ma ministre sontsi pia, karina ushinda. Entsi la kena ushinda, tso wandru pia watsoka ma président ni mndru yapvira lekoli. Sha nge ladhimu wasome. Ili rilibère entsi. Haini mwanadamu yapilike métier yahahe yasoma. Haina mwanadamu yashinde yafanye hazi yaisoma, na hufanya hazi yaisoma, tsi ndo uka yende sirikalini, tsi mpaka yende yake directeur ho la douane, au yake directeur wa hydrocarbures, karina ushinda sontsi pia, le dailo. Sha nde ntsi huka libéré, mndru yasome. Yadjuwe ya présenter projet yahahe harumwa banque. Ye banque, wa monter commission d'étude, watwaliye ye dossier yahaho, waone ka déjà e projet wayi présenter, randzi ngo idjuwo. Udjuwe udemande, upatiwa, ufanyiwa crédit, pvake commission de suivi wadjau, yi udunge, wende wa libérer yentsi, ya kwa wo iyo nde namna yentsi ridjo ka hui libérer montsi. Apvo ngamwandzo niwaswili niredjee harumwa e mastari wahatru, re mastar international, re mastar national. Wananyasi mastar international wa Komori. Mana leo walo mastar international wa mraha waswi, ndapvo yaka wakite ntsi ya Komori, ngapvo waka watiti mdru ha marofu, haka mtiti, hahundru ba hata hadja soma ya Ulaya, ha libérer mémoire, hasoma ye métier parce que haka uyandza. Hahundru ye hawaswi. Mwananyasi Soprano, ula hazalwa Farantsa, hasoma Farantsa. Sha wo wa Komori. Na wo ndo walo ne poids, hauka wo ndo wadjo urongoza ye monde. Mi ngamdjo onesa mfano wanu. Mi tsizalwa Komori, quel que soit mba msomo ntiti nifanya. Handa namdjo mremercier ni. Parce que tsidjiviwa harumwa o mwando waho mpango unu. À une deuxième fois. Uka mkaza djimbo yapvo, nalifanya ya 4 ans. Heze douleurs zinu izo. Dans une semaine, ipvanu ngamdjo towa djindru djina lidjo ka différent. La uwania ye ntsi yahangu. Wadjau. Halafu wananyasi, mastar international. Wo ndo wadjo urongoa, riwaswili wo pvahanu, pva uka rofu yatowe morso, ili ye dunia wamwishiliye uka ye ntsi nazaliwa ikadamiziwa ngiyo harumwa, ngiyo abunge za mao, wasoutenir ye peuple ila. Tsi ha mapesa. Parce que zadje mapesa. Mimi mi uhwandza ye mastar wa Komori eka ngamwaono pvondze, ngwavumbulwa wo pvondze. Sha namnadje, emna msaada, wemna hindrini Soprano yamfanya wo Komori, zidjo ka uzama leo, e Fondation Soprano idjo ka uzama, ze mali zahe zitsingodjo kahenda bure djau, na zila mali yaka upveha ende yabuwe. Fondation irumiliwa peuple. E peuple yo nge zamao, eka Soprano kadja saidia ye peuple iyo. Mi yo nde besoin nilo niyo na Soprano, tsi nde mapesa ya. Parce que ka ngwandzo yasaidie ngudjo saidia yawe yatsaha nda yaeshe. Ka ngwandzo ya investisse ngudjo investisse harumwa entsi yahe. Ka ngono ka ngu yarumie hunu Farantsa hundriho yaya hundria. Yo tsi problème. Sha e besoin rilo na Soprano, rilo na rofu. Ndo urongoa harumwa ye dunia leo. Entsi yawo nge zomao. Izo nde ze besoin rilo nizo, ili hauka wo nda we dunia wadjo weshilia. Mimi tsifanya djimbo. Tsamba belwa zimbe mbani. Msaidie ngu vole koti la djuba lila, hama djuba ye baze mali za daula, oui. Sha wazungu kwatsulelewa, kwatsudjuwa pvala tsambadje. Ye monde international kwatsuelewa, apvo so, rofu, le e morceau yadjo hitowa pvanu. Ye dunia ngwadjo helewa uka entsi ya rofu ngiyo harumwa problème. Apvo ngasina besoin nao. Bien sûr. Neka kwadjafanya, apvo kwawatsi nde peuple. Izo ndapvo. Parce que kapvatsi mradi, pvala umradi ulo pvala Soprano, mdru ya mradi disque d'or, je sais pas combien, za rap. Umradi ya hundra ya sa Komori Azali yenda yarenga, e shiba shila ya mkaza pvo koti djuwe mradi ndi. Sayi. Kentsi yahe nge angamia ya mwanadamu ya mandu. Valeur ya rofu, ndika i Komori ngiyo. Parce que nde ntsi ya mzaya, ya zaya wa mzaya. Mundu wasuya ni wambao. Wadjau, ukaya rirenge wakati mwindji, karina ushinda ripvire harumwa ye mipaka pia sha tsidjo mtsahani wanama watukufu. Mfanye programme inu tsi nda mamiche. Pvado ka journée makhsus. Surtout mlibérer numéro. Tso mnika ni conseil ba Mngu ngudjo djaliye ntsi ka ntsi. Ili ye chaîne hanyu inu ike ntsi ike chaîne, ike djeze chaîne zilo harumwa ye dunia, ntsi ike tsawawo, sha mdje mwende, désolé, mdje mkedja BFM TV, ike société, mrekrite wandru hazi, ike mengoni, insha Allah, hata ze page zaho wananyanyi pia, zike mengoni mwa ze entreprise zidjo kantsi, zinstalle oharumwa entsi, Mwenyezi Mungu aridjaanliye, yarikubaliye ze dua zahatru, ridje riredjeye oharumwa entsi yahatru rende ra investisse. Mais, tsitso mtsahani, ukaya ze nvu zahe peuple ndanyi, ompango unu, mu installe. Tsitso mtsahani, ompango unu mu installe. Sa e journée makhsus, mrudi mtowe numéro yahe page yahanyu, yahe chaîne yahanyu inu, ili wandru wadodjuwa we para, we donner ze avis. Parce que ngami pvanu mi nawe sha, bien sûr, tsiwono wandru wendji wandza wa participer, wendji wadjwandza wa pare, zinde zidjo renforcer, ani ompango unu mtsiulashe. Mtsiulashe ba ngodjo ubaliya marunda mendji. Apvo tsikaza yapvo nge yapvo ngodjo laha wa Komori. Bari renga wakati mwindji kwezi. Ndo samna suala dzima, kia ngodjo djibu ho fupvi. Ndo waswiya wadjwandza unika washababi beshwa ho komeya hakuyu, kini ze réponse wadjo wanika, sha kama la ada hoba ya mpango, ndo waswiya wadjo unika washababi wa Komori, hususwa ndo mdjini Mbeni, kia waridjuwa uke mbwani wanao leo, wendji wa unwa djinga, emaha minane yapvira, wakahiwa na sababu ndiyo, oki zidjiri leo, zo nde zadjiri Mbeni djana. Mbeni, kwadjatowa amri, kiao, kedja lazimu itowe. Si wa Komori leo, mana nda si wa Komori, si wa Komori pia, kartsu towe ye amri, Azali ya amrisha, ese ni watowe. Ani zo amri nyindji, kiao ngari zihara yao, oka kazitsina wo haki. Ona? Sika handza no yo, ndo utsaha, utowe waswiya wahaho, no ushababi wa Komori, hususwan ndo ushababi wa Mbeni. Marahaba mendji. Shukran. Handani, ye moyo ndja idiwaza. Sha ngam handani, ngamniko mdji wahangu ye jeunesse ya Mbeni. Waswiya nane jeunesse ya Komori, wake ma prudent. Surtout wa Mbeni, uka ze filingi zahe régime yinu, zivize wo mdji wa Mbeni. Apvo tsidjo tsaha ye jeunesse yahatru, jeunesse ya Mbeni, ha mwando, wake ma prudent. Parce que mwana yakahulwa djana ula wala wakaudjuwa, wakaupvendza. Sha kwadja kaudjuwa kaula mundjari. Wakaupense kaula mwana mu Mbeni. Ngamu promet. J'ai tous les renseignements. Emana Lukmani yapvo sheya ye pia, ya obligé ya mbatire. Ya obligé ya mbatire. Il allait penser que ula mwana mu Mbeni. Donc, apvo tsidjo omba Mwenyezi Mungu ye jeunesse ya Mbeni, wake ma prudent, parce que wo mdji wa Mbeni, ngautsahwao hakuyu na Assoumani Azali. De gré ou de force, Assoumani Azali ngena haine no mdji wa Mbeni. Coûte que coûte, il faut mdji wa Mbeni uhedjo, udjotro. Donc, haina mwaya ya ufanya, neni dégâts za ufanya ya provoquer. Hata ya pariso mdji wa Mbeni, surtout nde jeunesse, mfanya attention. Na mfanya attention. Kwezi. Samba, ni oparisi ha mara ya pvili. Apvo, tsidjo ambia ye jeunesse yahatru wake ma prudent. Zaina watene. Sha mba mi niwambiao, na wafanye ye révolution sha na wefanyie oharumwa wo mdji wa Mbeni. Watsibuje. Hauka rika uremwa, wananyasi, hariremwa pour rien, hawaniya entsi yahatru, wananyasi karidjaona mwananyasi. Apvo leo namfanye révolution, wanama, mlo Mbeni, sha mtsibuje Moroni. Ayi mtsibuje Mbeni. Wadja uye jeunesse ya Komori pia. Mwambiyo watene bon. Mais tsidjo hamba haina wandru wabaki harumwa ye région yahawo. Wandru wabaye, wandru wafanye ze force. Wandru wa paralyser capitale. Ça sert à rien. Ike capitale kapvadjenda mndru, Capitale nge nshiyo hasibabu nda nde midji yahatru. Wandru wa paralyser capitale randzi d'abord. Ba eka ri paralyser ye capitale, wo siku dzima ndo ngwadjo ndjia. Usiku dzima wandru ngwadjo ndjia, warenge ntsi. Sha namke ma prudent ye jeunesse ya Ngazidja, ye jeunesse ya Komori kamili, ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, namke ma prudent pour l'instant. Yo nde mbapvi mimi ndjo shinda ndo wasiya ndjo unika ye jeunesse. Udjuma yapvo nda izo nahambia, wandzo mpango unu udumu, ngasi tayari, ngaromba Mwenyezi Mungu, e page inu ridunge à force, ra nvu, ra mali, eka rishindi, risaidie page inu ike page ya éducation, ike page ya information, ike chaîne hama ndeze chaîne, insha Allah. Ilo wana wa Komori wabuwe ye matso, ha ukaya zinu ngazisomesao ndrongoo zindji. Yapvo mimi ngamfikiri hama ze nyasuya zahangu zitsatini kapia, na humboshelani marahaba nyi wandru mwalatsayi masiku yanu mwakantsi hashiri mwaridunga. Ze message zinu mdo zi partage. Pvo nge yapvo baada pvanu ngaridjo humwishiliani nyi wenye page. Insha Allah. Eka mpango udumu, ngasi pvanu mtowe numéro, ini jour mpango udjoka ukaya wandru wado udjuwa we para, we participer. Izo nde mbapvi hangu yapvo nge yapvo ikao mpango ngarikazao pvanu apvo wende ulo ne, no mrongoo yo udjo ulaha ye public, ngaridjao. Apvo, ndo sana, riboshele marahaba, nyi wandru ikao mkauridunga, harumwa i page ya Mbeni Neuf, mbosheleni marahaba, ukao wakati ngu hadju haku, na msana mbaki mridungu, na umwambiani, mkaye awa wanono, na amani, marika wanga mdjumura wanu wontsi, Mwenyezi Mungu yarinike ushindzi, harumwa mbwano ikao ngariwanao, na ado ukombowe ntsi yahatru, itsikaye ntsi ya fami, basi rizalwa ungwana, na ungwana uwo udja kwa wazee wahatru, sontsi pia, wahimi, wa wana ntsi inu idja ngiyo na uhuru. Tsidja ritilwa harimwa urumwa, nasi rizalwa ungwana sontsi. Iyo nde mbapvi ikao rikandza rimwambieni, na umwambiani, ratonto katsuzidjuwa, sha ngasina WhatsApp, ya unge djuhundrao, yapvo kambu mwambaye message, harumwa i page yahatru wendjia, ngamdjo upviha masuala matsanu, yaridjo renga masuala matsanu, mkine masuala dje mendji, sha ngaridjo rakuri yarenga matsanu, masuala yao, ridje riyadjibu, harumwa video enda djina, ripartage, ye mfumoraru, ike masuala yadja pvanu, ne dimanche, ne tonto yafanye video yaritiniye, ripartage video. Wassalamu alaikum. Shukran lakum. Harimlahaoni ha kheri, wandzani watru watukufu.